A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, aengx caux mbuo Iu-Mienh yiem norm-norm laangz orqc, norm-norm deic-bung, dongh duqv haiz dienx taaih nyei waac, longx hnyouv duqv caux mbuo Iu-Mienh duqv jiu tong oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en yaac laengz zingh meih mbuo jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih nyei waac, yaac guangc jienv ziangh hoc weic muangx Ziouv nyei kuv fienx. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv ei Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo Iu-Mienh, bun mbuo muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, muangx liuz za'gengh haih tengx duqv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei lingh wuonh haih henv faaux, hlo faaux yiem Tin-Hungh nyei jauv. Yaac za'gengh haih longx hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Yaac jangx taux mbuo mienh muoz yiem camv norm dorngx, maiv gunv mbuo mv duqv buatc jienv hmien fai mv duqv caux jienv gorngv waac, mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh buatc jienv mbuo nyei. Tin-Hungh yaac hiuv duqv, yaac Tin-Hungh yaac caux mbuo jiu tong gorngv waac. Mbuo lomh nzoih jangx taux laanh yiem daux gaux nyei jauv, yaac laanh orn laanh nyei hnyouv yiem mbuo nyei buonc ndau, yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, fai mbuo yiem njiec nyei mienh muoz-doic dongh sienx Ziouv nyei. Yaac fih hnangv nyei jangx taux mbuo Iu-Mienh dongh mv gaengh sienx Ziouv. Se gorngv ih hnoi meih benx yietc dauh dongh mv gaengh sienx mv baac meih maaih hnyouv, koi hnyouv oix muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, yaac tov Tin-Hungh bun meih haih fih hnangv nyei duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, bun meih haih bieqc hnyouv orqc taux kuv fienx nyei jauv. Weic haaix diuc kuv fienx cingx maaih lamh longc yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc? Weic haaix diuc cingx daaih oix zuqc sienx Yesu? Weic naaiv yaac tov Singx Lingh tengx meih haih lorz duqv buatc ninh nyei gorn-baengx, yaac hiuv duqv taux weic haaix diuc mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh orqc. Yie hnamv daaih se gorngv meih yiem gorn mangc jienv daaih caux jienv muangx ndau wuov Ging-Sou nyei waac yiem Lomaa Sou da'yietv zaang daaih taux ih hnoi nor, yie sienx gorngv meih bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc mbuo baamh mienh cingx daaih oix zuqc sienx Yesu. Weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh cingx daaih oix zuqc sienx Yesu? Mv sienx duqv nyei fai? Mv sienx yaac duqv nyei, mv baac mv sienx liuz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, mbuo maiv haih biaux duqv ndutv ndau wuov zuiz nyei gong-zinh. Mbuo maiv haih biaux duqv ndutv daic. Weic naaiv mbuo maaih nduqc nyungc jauv hnangv, dongh mbuo maaih lamh hnamv se maaih yietc liuz nyei ziangh maengc haih duqv nzuonx daaih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, se oix zuqc sienx Yesu hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv cingx daaih orn hnyouv mbuo mienh muoz-doic jiu-baang, maiv gunv haaix dauh yiem go yiem fatv duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun mbuo za'gengh nzieqc nzingc hnyouv nyei koi hnyouv daaih, yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi dorh jienv leiz-baaix hmz orqc, mbuo nzuonx daaih yiem naaiv hoqc hiuv. Naaiv caangh mbuo se borqv jienv yiem leiz-baaix hmz mbuo hoqc Ging-Sou, Lomaa Sou. Lomaa Sou mbuo hoqc jiez daaih, ih hnoi se taux da'luoqc ndau wuov wuov zaang orqc. Se gorngv oix panh pei diqv dien, se gorngv mbuo gorngv taux Lomaa Sou beiv yietc norm biauv nor, hnangv haaix nor maaih i nzaangc zeiz nyei saah? Jiex daaih mbuo duqv hnangv naaic gorngv beiv weic bun mbuo hungh hec jangx, weic bun mbuo haih hungh hec ndau wuov jangx duqv weic haaix diuc fiev Lomaa Sou. Beiv yietc norm biauv maaih i nzaangc. Da'yietv nzaangc se gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv yiem da'yietv nzaangc naaiv maaih biei qongx. Biei qongx gu'nyuoz naaic bun mbuo hiuv duqv taux mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu. Liuz Yesu se benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Ndau wuov gorngv taux mbuo hnangv haaix nor sienx, mbuo maaih zuiz hnangv haaix, mbuo zuqc hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh. Liuz bieqc da'nyeic nzaangc se gorngv taux zoux ei sienx fim. Weic naaiv da'yietv nzaangc mbuo hiuv duqv mbuo zuiz-mienh qiemx zuqc Yesu liuz goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv Yesu benx Giduc nyei mienh. Faaux da'nyeic nzaangc liuz mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, biux mengh mbuo nyei sienx fim yiem mbuo ganh nyei ziangh maengc oc. Naaiv se mbuo nzutv zunv junh nyei fai hungh hec bun mbuo jangx duqv se hnangv naaiv. Liuz jiex daaih i ziex norm ndau wuov hlaax mbuo duqv gorngv taux da'yietv zaang borqv jienv daaih taux ih hnoi taux da'luoqc zaang. Cingx daaih da'luoqc zaang naaiv se yiem da'faam qongx wuov qongx song bun mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov hnangv haaix nor lorz cing-nzengc nyei jauv nyei za'eix. Tin-Hungh maaih za'eix hnangv haaix nor bun mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo nuqv jienv mbuo duqv gorngv taux da'nyeic dauh Aa^ndam fai duqv gorngv taux Yesu, dongh Tin-Hungh paaiv daaih benx da'nyeic dauh Aa^ndam, weic bun lungh ndiev mienh, bun meih caux yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic bun mbuo duqv ziangh jienv benx cing-nzengc nyei mienh oc. Liuz mbuo setv mueiz gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Liuz bieqc da'luoqc zaang naaiv yiemc, ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh muoz, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, bun ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux ei Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo? Sienx liuz nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor? Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih koi, Lomaa Sou da'luoqc zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc oc. Zien-zien da'luoqc zaang naaiv se maaih camv nyungc nyei mv baac oix gorngv zoux bieqc i nzunc nor. Da'luoqc zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 wuov yiemc. Da'luoqc zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 wuov yiemc se gorngv taux mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Oix bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou oc. Buatc liuz mbuo lomh nzoih doqc yiem Lomaa Sou da'luoqc zaang da'yietv. Ging-Sou gorngv, wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Da'nyeic, zungv maiv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Yiem da'faam, meih mbuo hiuv duqv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Giduc Yesu juangc maengc. Jiex leiz wuov zanc mbuo duqv caux ninh juangc daic. Hnangv naaic, mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc, hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Se gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc maengc daic, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih hnangv ninh bun Giduc nangh daaih, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv zuqc caux Giduc ding wuov ziepc nzaangc jaax weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc. Mbuo yaac maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh, weic zuqc haaix dauh daic mingh ziouc leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Se gorngv mbuo caux Giduc daic mi'aqv, mbuo yaac sienx mbuo oix duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo hiuv duqv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Nqa'haav ninh yietc liuz maiv daic aqv. Haih daic nyei qaqv maiv haih gunv ninh. Giduc daic weic bun zuiz maiv haih gunv ninh. Daic nzunc dorngx duqv yietc liuz. Ih zanc ninh ziangh jienv se weic Tin-Hungh ziangh. 11 wuov yiemc, meih mbuo fih hnangv nyei, oix zuqc funx ganh hnangv daic mi'aqv nor. Zuiz gunv maiv jienv, mv baac meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc weic Tin-Hungh ziangh jienv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau yaac zeix mbuo ziangh maengc nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ging-Sou nyei waac ih hnoi aengx duqv caux jienv jiu-baang mienh muoz, aengx duqv caux jienv mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev lengc jeiv mbuo Iu-Mienh juangc jienv hoqc naaiv buonv Ging-Sou, hoqc naaiv yiemc Ging-Sou, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh tengx yie mbuo bieqc hnyouv, dongh yie mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv yiem sienx fim nyei jauv, bun yie mbuo mv gaengh sienx nyei mienh haih maaih gorn-ndoqv haih daaih sienx Yesu. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi tov tengx yie mbuo, bun yie mbuo bieqc hnyouv, yaac haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo lungh ndiev mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ei jienv mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh liuz oix zuqc hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo hnamv taux naaiv buonv Ging-Sou, naaiv norm dorngx Ging-Sou duqv gorngv taux, ndau wuov benx diqv dien hnangv jangx waac naaic, fiev nyei mienh mbuo sienx gorngv benx Baulo sai-diex. Ninh fiev weic Yiutai Mienh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ninh mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu fih hnangv nyei. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih fiev yiem da'yietv yiemc gorngv, wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Weic haaix diuc hnangv naaiv gorngv? Weic zuqc jiex daaih mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou fiev gorngv, haaix ndau maaih zuiz camv, Tin-Hungh nyei en aengx zungv gauh camv jienv faaux, camv jienv faaux. Ziouc maaih mienh naaic, zuqc maaih mienh bieqc hnyouv dorngc gorngv hnangv naaic oix buatc Tin-Hungh nyei en camv faaux nor, hnangv haaix nor gunv zoux zuiz camv mingh liuz mbuo buatc Tin-Hungh nyei en camv daaih. O, naaiv se bieqc hnyouv dorngc. Maaih nyei fai haaix dauh bieqc hnyouv hnangv naaiv? O, yie buatc bieqc hnyouv dorngc camv nyei. Maaih dauh baav sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz haiz gorngv, o, mv haiz haaix jangx mv duqv zipv Tin-Hungh nyei en, oix buatc Tin-Hungh nyei en camv faaux liuz hnangv nor, oix zoux zuiz liuz oix bun Tin-Hungh nyei en aengx gauh camv faaux fai? Naaiv se bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Baulo sai-diex yaac gorngv, Lomaa fiev gorngv, zungv maiv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. O, hnangv haaix nor wuov nyungc mbuo hnangv nor haih aengx zoux jienv zuiz mingh? Weic naaiv da'yietv kang fai da'yietv longc jienv nyei dorngx, dongh mbuo sienx Yesu liuz nyei mienh, sienx liuz Yesu nyei mienh maiv haih aengx haih zoux jienv zuiz mingh, weic zuqc mbuo ei zuiz mbuo zoux nyei jauv mbuo zungv daic mingh lauh aqv. Weic naaiv mbuo maiv haih aengx haih zoux ei jienv zuiz mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx se longc jienv haic eix leiz, maaih eix leiz bun taux meih caux yie gorngv, se gorngv yie sienx liuz Yesu, yie goiv hnyouv zipv Yesu benx yie nyei Njoux Ziouv liuz, yie oix zuqc maiv haih aengx ei jienv zuiz zoux jienv mingh, weic zuqc mbuo daic mi'aqv, mbuo maiv haih aengx zoux jienv mingh. Maaih nyei fai mienh muoz-doic aac? Ih hnoi se gorngv meih sienx liuz Yesu mv baac cingx aengx zoux jienv zuiz mingh, se gorngv hnangv naaic bun cing meih maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo, meih maiv gaengh mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei en, fai mbuo longc Tin-Hungh nyei en la'guaih zoux a'nziaauc, maiv buatc Tin-Hungh nyei en benx Tin-Hungh nyei en, buatc Tin-Hungh nyei en benx ndau wuov maiv zaaic zinh nyei jauv, benx ndau wuov maiv maaih jaax-zinh nyei jauv. Se gorngv mbuo hnangv baamz jienv zuiz mingh nor, bun cing mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, se gorngv yie sienx liuz Ziouv Yesu, ih hnoi yie hiuv duqv Ziouv Yesu njoux yie benx ninh nyei kuv mienh caux ninh horpc hnyouv liuz, yie oix zuqc faix fim, yie zuqc hnangv haaix nor maiv oix ei jienv zuiz zoux jienv mingh, fai maiv haih aengx zoux zuiz jienv mingh. Weic naaiv Baulo sai-diex cingx daaih hnangv nor nuqv jienv bun mbuo hiuv taux gorngv nyungc zeiv taux jiex wuom nyei leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex wuom nyei domh eix leiz se hnangv haaix? Jiex wuom nyei eix leiz se dongh naaiv norm gorn-ndoqv se dongh naaiv. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo sienx liuz Yesu mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc hnangv haaix nor? Ndaangc jiex wuom nyei leiz wuov laanh mienh, ninh hnangv haaix nor souv jienv, maaih fin-saeng dorh ninh bieqc wuov ndoqv mingh fai bieqc mingh jiex wuom nyei dorngx mingh. Ninh yiem wuom liuz oix zuqc hnangv nor bun ninh bueix njiec wuov wuom ga'ndiev mingh. Ninh bueix fai zatv zemh mingh nyei ziangh hoc, bun cing wuov dauh se daic mi'aqv. Ninh yietv bueix njiec nyei ziangh hoc yiem wuom wuov, bun cing ninh hnangv Ziouv Yesu nor daic mi'aqv. Liuz ninh aengx bou ninh faaux daaih, yietv jiez sin daaih nyei ziangh hoc se bun cing orv daic liuz aengx nangh daaih. Liuz hnangv nor, nangh daaih liuz ninh cuotv wuom nyei ziangh hoc ninh yangh jienv jauv cuotv daaih, bun cing ninh ziangh jienv, ninh maaih siang-ziangh maengc. Ninh nyei loz-maengc se daic mi'aqv, gan jienv ndau wuov wuom saax ninh nyei zuiz, saax ninh nyei maengc, loz-maengc daic mi'aqv. Ih zanc ninh aengx nangh daaih fai aengx souv jiez sin daaih, aengx cuotv daaih naaiv se siang-ziangh maengc, se siang-mienh benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Naaiv se ninh nyei domh eix leiz. Weic naaiv mbuo naaiv norm jiex wuom nyei eix leiz bun cing mbuo dongh sienx Yesu nyei mienh se dongh naaiv norm eix leiz. Mbuo caux Yesu juangc daic, caux Yesu wuov juangc biopv jienv wuov zouv gu'nyuoz, loz-maengc juangc Yesu daic caux Yesu biopv jienv, aengx nangh daaih se maaih siang-ziangh maengc dongh Yesu nangh daaih yiem da'faam hnoi wuov hnoi. Bun cing mbuo sienx Yesu nyei mienh yaac fih hnangv nyei caux Yesu duqv nangh daaih. Yesu nyei ziangh maengc ziangh jienv mbuo nyei ziangh maengc. Dongh mbuo maaih maengc naaiv se benx Tin-Hungh nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih maiv haih zoux jienv zuiz mingh. Sienx liuz Yesu nyei mienh maiv aengx haih zoux jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo caux zoux jienv zuiz mingh, bun cing mbuo maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei en, fai bun cing mbuo ndau wuov mangc piex Tin-Hungh nyei en. Yiem da'hmz wuov yiemc Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc maengc daaih, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih hnangv ninh bun Giduc nangh daaih, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Weic naaiv, ih hnoi meih duqv caux Yesu juangc maengc ziangh fai? Se gorngv mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo maiv oix aengx zoux zuiz jienv mingh. Tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo. Ih hnoi se gorngv maaih nyei fai, haaix dauh dongh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh aengx caux zoux jienv zuiz mingh, tov guangc nqoi. Tov Tin-Hungh tengx meih, bun meih bieqc hnyouv taux norm dorngx, liuz bun meih simv, liuz bun meih goiv hnyouv nzuonx aengx lorz Tin-Hungh oc. Duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, da'yietv maiv haih zoux jienv zuiz mingh. Da'nyeic, yiem da'luoqc wuov yiemc mingh taux da'ziepc wuov gorngv, wuov laanh mienh se leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Yiem da'luoqc yiemc hnangv naaiv gorngv, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo se benx dongh leih ndutv zuiz nyei qaqv wuov laanh mienh. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv zuqc caux Giduc ding wuov ziepc nzaangc jaax, weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc. Mbuo yaac maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh. Da'ziepc wuov yiemc, Giduc daic weic bun zuiz maiv haih gunv ninh daic nzunc dorngx duqv yietc liuz. Ih zanc ninh ziangh jienv se weic Tin-Hungh ziangh. Weic naaiv Ging-Sou mbuo zutv zunv se hnangv naaiv. Mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh liuz, mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Mbuo nyei loz-hnyouv hnangv haaix nor? Duqv caux Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc, weic zuqc mbuo cingx daaih mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Mbuo nyei loz-hnyouv yiem Aa^ndam daaih nyei hnyouv, maaih zuiz nyei fiem-fingx, maaih oix nyei jauv, maaih hanc nyei jauv yiem loz-hnyouv nyei jauv, dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc. Mbuo nyei loz-hnyouv ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax hnangv Yesu nor zuqc ding daic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo cingx daaih leih ndutv zuiz nyei qaqv. Zuiz maiv haih gunv duqv mbuo, weic zuqc mbuo dorngx daic mi'aqv. Mbuo loz-hnyouv longc jienv haic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh muoz, norm baav ziangh hoc, se gorngv mbuo mv faix fim, fai mbuo bungx lorz mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei loz-hnyouv aengx oix nzuonx daaih. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, mbuo horpc zuqc bun loz-hnyouv dorngx daic. Ei Ging-Sou njaaux mbuo nor, se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun cing mbuo nyei loz-hnyouv se dorngx daic mi'aqv. Weic naaiv mbuo maaih hatc maaz duqv hingh jiex zuiz nyei qaqv se dongh naaiv. Ziouv Yesu nyei ziepc nzaangc jaax, dongh Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax aengx nangh daaih bun mbuo maiv haih zuqc mietc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se longc jienv nyei bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi mbuo nyei loz-hnyouv daic mi'aqv fai? Mbuo nyei loz-hnyouv caux yiem nyei fai? Loz-hnyouv se hnangv haaix? Loz-hnyouv se oix zoux ei ganh nyei apv eix, oix zoux ei ganh nyei hnyouv hanc, oix zoux ei ganh nyei ndau wuov fiem-fingx, fai maiv kangv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se loz-hnyouv oix ngaengc Tin-Hungh nyei zien leiz, oix doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se loz-hnyouv. Oix daix fai oix hoic sienx Yesu nyei mienh. Naaiv se loz-hnyouv. Zoux hnyouv cunv laanh Tin-Hungh nyei waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc Ging-Sou maaih ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev, dongh maaih hnyouv oix laanh Tin-Hungh nyei jauv. Faalo yiem loz-ngaengc waac yaac benx yietc dauh. Helotv yaac benx yietc dauh. Faa^li^si domh sai mienh, njaaux leiz nyei domh fin-saeng maaih nyei hnyouv za'gengh kungx oix laanh Ziouv Yesu hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv nyungc hnyouv maiv gunv lungh ndiev goiv yienc mingh, mv baac naaiv nyungc hnyouv zuqc yiem jienv baamh mienh nyei ziangh maengc, yiem jienv lungh ndiev mienh nyei hnyouv, weic zuqc zuiz gunv jienv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, naaiv nyungc hnyouv haih duqv hingh jiex, haih daic mingh, liuz maaih siang-hnyouv yiem Singx Lingh daaih, yiem Tin-Hungh daaih, mbuo ziouc maiv zuqc zuiz gunv. Da'faam, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh liuz, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Da'yietv, maiv haih zoux zuiz. Da'nyeic, leih ndutv zuiz nyei qaqv. Da'faam, mbuo oix zuqc funx ganh hnangv daic mi'aqv nor. Yiem 11 wuov yiemc hnangv nor gorngv, meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Oix zuqc funx ganh hnangv daic mi'aqv nor. Zuiz maiv haih gunv jienv, mv baac meih mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh ziouc weic Tin-Hungh ziangh jienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm dorngx se longc jienv haic nyei, se funx ganh hnangv daic mi'aqv nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo funx mbuo ganh hnangv daic mi'aqv fai? Fai mbuo funx mbuo ganh caux ziangh jienv? Mbuo funx mbuo nyei maengc daic mi'aqv, loz-maengc daic mi'aqv, hnangv mbuo jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc bun cing mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv. Mbuo souv jiez sin daaih yangh cuotv wuov ndoqv hlen nyei ziangh hoc, mbuo funx gorngv ih zanc mbuo hnangv nor, oix liepc dingc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, oix gan Tin-Hungh, oix sienx kaux Yesu, maiv huin nqaang nzuonx. Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh mbuo jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc, maaih jiu-baang doic sienx Ziouv nyei mienh muoz daaih baaux nzung njien-youh lorqc caux mbuo, Yie liepc dingc hnyouv gorngv, yie zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu mingh, maiv huin nqaang nzuonx. Ziepc nzaangc jaax yiem wuov ndaangc, baamh gen yiem nqa'haav, naaiv se mbuo baaux nyei nzung. Yie liepc dingc hnyouv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, zien haic nyei, naaiv se dongh ninh eix leiz dongh naaiv. Mbuo funx mbuo daic mi'aqv, yie liepc dingc hnyouv gorngv oix gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou cingx daaih gorngv, meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc funx ganh hnangv daic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux, se gorngv mbuo hnamv taux janx-daic fai mienh dongh daic mingh, ninh mbuo haih caux mbuo jiu tong fai? Ninh mbuo haih caux mbuo gorngv waac fai? Mbuo nietv ninh mbuo, ninh mbuo haih biouh, haih biatc, haih yiem, haih mun nyei fai? Maiv maaih. Naaiv se dongh naaic aqv. Ninh mbuo mangc haaix nyungc haih caux jiu tong fai? Buatc haaix nyungc liuz ziouc oix maaih hnyouv hanc maaih nyei fai? O, maiv maaih. Ndongc haaix nyei muonh, ndongc haaix nyei kuh mangc yiem baamh gen ninh mbuo maiv hiuv mv nyungc aqv, weic zuqc daic mi'aqv. Naaiv norm eix leiz se dongh Ging-Sou oix bun mbuo hiuv se dongh naaiv. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv naaiv funx. Mbuo oix zuqc hiuv gorngv mbuo nyei loz nyei jauv loz-maengc oix zuqc daic, oix zuqc funx ganh se hnangv daic mingh, bun cing gorngv mbuo mv maaih hnyouv hanc baamh gen nyei jauv, bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei aapv eix, maiv gunv maaih haaix nyungc nduov mbuo, maaih haaix nyungc ndongc haaix kuh mangc yiem naaiv baamh gen, mv baac se gorngv mv zeiz benx Tin-Hungh nyei jauv, mv zeiz benx lingh wuonh nyei jauv nor, mbuo haaix jangx hnangv nor, maiv haiz, maiv buatc, maiv hiuv duqv, maiv hnyouv hanc, maiv hnyouv oix. Naaiv se dongh nyei eix leiz se dongh naaiv. Oix zuqc funx ganh hnangv naaic. Oix zuqc funx, zanc-zanc oix zuqc funx ganh hnangv naaic. Oix zuqc hiuv duqv ganh se oix zuqc funx hnangv daic mingh nor. Se gorngv hnangv naaic mbuo cingx daaih hnangv nor, mbuo cingx daaih haih faix fim, mbuo cingx daaih haih mbungh gorngv mbuo mv maaih hnyouv oix taux deix jauv weic zuqc Singx Lingh gunv jienv, weic zuqc loz-maengc daic mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv hanc, maaih hnyouv oix nyei, oix gan doic, oix nziaauc, oix zoux pa'li pa'laaix, fai caux oix zoux zuiz jienv mingh, bun cing gorngv mbuo maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun cing mbuo maiv gaengh daic, mbuo maiv funx mbuo daic. Mbuo funx mbuo sienx Yesu hnangv, mv baac yiem mbuo nyei nzuih laengz nyiemc sienx hnangv. Mv baac mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo mv duqv funx, mv bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnoi Ging-Sou nyei waac daaih taux mbuo lengc jeiv dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh muoz. Tov Tin-Hungh tengx meih caux yie bun mbuo za'gengh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo zipv Tin-Hungh nyei en ndaangc liuz, ih zanc mbuo oix zuqc zoux cuotv. Mbuo zipv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh caux mbuo horpc hnyouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei zingh en bun Ziouv Yesu njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, tengx mbuo leih ndutv zuiz, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo oix zuqc funx gorngv mbuo nyei loz-maengc daic mi'aqv. Ih hnoi oix ziangh jienv. Ging-Sou gorngv weic Tin-Hungh ziangh jienv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo weic Tin-Hungh ziangh jienv nyei fai? Hnangv haaix nor haih weic Tin-Hungh ziangh jienv? Gorngv nyungc zeiv hec nyei se dongh naaiv. Se gorngv taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, yie oix gapv zunv zoux leiz-baaix. Maaih ziangh hoc duqv kungx haaix zanc yie oix zunh Ziouv nyei kuv fienx, fai duqv qangx haaix zanc yie oix gorngv Yesu nyei waac, oix doqc Ging-Sou nyei waac, oix taan Ging-Sou nyei waac, oix zoux zingh ginx, oix tengx mienh, oix njoux mienh, oix ndongc wuov fu-sux Tin-Hungh, maaih haaix nyungc za'eix dongh haih zoux duqv, haih juangc jienv, haih jorm hnyouv nyei caux sienx Ziouv nyei mienh, caux zuangx jiu-baang doic gapv jienv zoux Ziouv nyei gong, naaiv se maaih ziangh maengc weic ziangh jienv weic Tin-Hungh. Mv zeiz taux daux gaux nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. O, ndorm zinh nziouv hmuangx maiv qangx daux gaux, jiu-baang doic gapv zunv daux gaux, mbuo bueix jienv yiem biauv, njien-youh orn-lorqc fai mingh wuov mingh naaiv maaih jauv nyauv, lorz jauv biaux. Taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo lorz jauv nyauv, lorz jauv cunv, lorz gong daaih zoux. Hnangv naaic bun cing mbuo mv zeiz ziangh weic Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Mv gunv mbuo hnangv haaix nor yaac baac, ih hnoi tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo za'gengh haih ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun mbuo za'gengh hnangv Ging-Sou njaaux mbuo nor, dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en liuz, mbuo maiv haih aengx zoux jienv zuiz mingh oc. Weic zuqc mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih caux yie funx gorngv mbuo se hnangv daic mi'aqv nor. Liuz se gorngv mbuo mangc naaiv buonv Lomaa Sou, da'luoqc Lomaa Sou Baulo sai-diex njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv mbuo zuqc funx mbuo hnangv daic mingh nor. Liuz bieqc taux 12 zaang, dinh hnoi mbuo taux naaic mbuo aengx gorngv, 12 zaang wuov yiemc Ging-Sou gorngv hnangv nor, gorngv oix zuqc fungx, zeiz haac, oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv. Da'luoqc zaang funx ganh hnangv daic. 12 zaang fungx ganh, oix zuqc funx ganh daic mingh, liuz fungx ganh bun Tin-Hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih caux yie oc, bun mbuo fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh, fungx mbuo nyei maengc, fungx mbuo hmuangv doic, fungx mbuo nyei ziangh hoc, fungx mbuo maaih nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh ganh longc, weic zuqc mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Weic naaiv tov Tin-Hungh orn hnyouv, tov Tin-Hungh caux meih dongh yiem, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh nyei jiu-baang. Yaac lengc jeiv se gorngv dongh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh nyei mienh ih hnoi mbuo leih go Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx meih aengx nzuonx daaih jorm hnyouv oc, sienx kaux Tin-Hungh. Ziouv Yesu zuov jienv oix bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi meih njaaux yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo duqv caux Tin-Hungh, caux Yesu juangc maengc ziangh mi'aqv. Yie mbuo maiv haih aengx zoux jienv zuiz mingh, weic zuqc yie mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Yie mbuo nyei loz-hnyouv se caux Yesu ding daic yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo oc, yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo haih funx gorngv yie mbuo ganh nyei ziangh maengc se daic mi'aqv nor. Ih zanc yie mbuo ziangh jienv se weic Tin-Hungh nyei en, se weic Tin-Hungh nyei hnamv hnangv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo fungx ganh nyei maengc bun Ziouv dorh, bun Ziouv longc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Dor-ziec meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc.